Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ’ndi keu hezie 18 kum 2022 hemamai chu gu Zeme News ma nsa, Zeme kone i ne haimena hangge lia gai de ra de lei. Indiaram Assam Dima Hasao District ge henai kum kum 2022 ge gari accident, bike accident gene ziemmena ramme chai ’ngkie sang dibe ziegene Assam Dima Hasao District gu CEM Debolal Gorlosa ne sa ze, Assam Dima Hasao District ge kum 18 gene pa ’nrei chang makme leine gari bike ze kereime ra lei ze kacheu lei. Mau mak ze penui ne kum 18 gene pa ’nrei chang mak ze gari bike ze kakereibe nîmdau lei dizai na, penui gu gari ze peting petâ hangge policeme ne seize tew nu lei ze kacheu lei. Aipaube ’ndeu ge Assam Dima Hasao District gu CEM Debolal Gorlosa ne sa ze, penui dage rangkâng bam ze, ’ndaiki ge rangkâng nîm gai ze bam lei se du, penui gu strict action lu nibe chai sui ze, penui gu ze bike ze mâtewtew se du ngau dai ra mak lei ze kacheu lei. Zai chau gume kum 18 chang mak ze hezau sak ra hangge, hezau zuap ki ge, hezau lui ra hangge wang ze bam leu zai ’ndu, hezau ze du nam gu lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze, penui hezau sakbe kum 18 chang mak ze, kum 18 gene pa ’nrei chang mak ze, hezau sakbe ze ngau dau lei dizai ne du, penui ze du action lu gu lei. Zai zuabe peu du action lu gu zai pe gu license cancel tewbe runne mak ze, pa hezau zuabe ki pe gu wine shop ze du cancel tew ze close tew kam nu lei ze kacheu lei. Zai anui haimena Zeme leine mâ ’nting ra hangge Indiaram zai Assam ge drugs tew ze kamneube kro ze free ze, mi du drugs tew kau ngau ta lui sui rabe hanggene namchi chiak ze nambe luigum ze, dukan ramme ge zai kelo ramme ge ganja tew ze kamneube kro ramme helu ge kaibe, zai dukan ge kaibe ramme ngau dau zai nîm dau lei dizai na, dukan pe gu dukan zu close tew nu, zai pechu du du state zai district gene helame bam ra hangge langto nu, zai airunne mak ze, kelo ge bamme du penui ki kelak lui ze, aipaube Dima Hasao District gene pe ki kelak lui ze, helame lungtat de ra nang gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene anui Zeme ramme chau gume tew ze kamneube kro ganja ramme zua ze bam leu zai ’ndu, hemai ne seu ze zua ta ra hangge nangnui haimena suage rang gai, zai airunne mak ze, kum 18 gene pangkangme chau gume gari bike ramme kerei ze bam zai ’ndu, kerei ta ra hangge nangnui haimena suage rang gai de lei. Mau mak ze nangnui ne tew ze kamneube kro ganja ze zuabe policeme ne nangnui ze ngau dau lei dizai na, nangnui ram sau ze district, Dima Hasao District gene nangnui ki sau ze tat ra hangge chang gu de lei. Chipau ziegene haimena ze mâ ’nting ra hangge rangtuâ gai de lei. Zai Assam Dima Hasao District gu CEM Debolal Gorlosa ne sa ze, aipaube pesie hingde ze teichu rabe ze henai kum kum 2022 ’ndi keu gene teichu gu de lei ze kacheu lei. Zai peting ketie ne tingtie ge du aipaube hingde ramme announce tew gai ze bam de lei. Acheu lei se du tew makbe ting du kekie ze bam lei. Chipau ziegene henai kum kum 2022 aipaube action ze, speed action ze luchu gu de lei ze kacheu lei. अंदर से 18 का अंदर में जो उम्र वाला लोग बाइक उठेगा, उसको तो bike permanent seize होगा। हाँ, ये हम एसपी साहब से भी बात करा, honourable chief minister से भी बात हो रहा है, ये सीज जरूर एक्शन होगा, अभी डायरेक्ट एक्शन। और ये बात एक याद रख लो, कोई दुकान में, कोई गांव में गांजा व दारू, गांजा व दूसरा ड्रग्स अगर मिल गया, वो घर छोड़ने पड़ेगा। हाँ, घर छोड़ने पड़ेगा। ये तो बात आप लोग याद रख लो। Zai Manipur Noney District Railway Construction Camp ge hemei meibe ze namai gene hezie 19 ne chang de lei ze kacheu lei. Zai ’nzenai ’ndi keu hezie 17 kum 2022 ’ntak mai ge kechaipum mina hangkat gu ze ngaudau kakdai de lei ze kacheu lei. Zai mâ ’nsapaume ne sa ze chi hemei lung gene kechaipum lupatbe ze ’mpuimi chi Railway Construction Camp bam ge dukan kai ze bambe puibe zi Tuisinliu Gondaimei pe tingkum 27 kau lei ze kacheu lei. Zai chuna riak changbe chi hemei lung gene pe napeu Lungpuilam Gondaimei benai mina hang medaime gu kechaipum ze ngaudau mak ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai Manipur Noney District Railway Construction Camp ge hemei meibe gene ziemmena gu kechaipum lupat tibe ze chuna â mina hang 53me gu kechaipum lupat chang de lei ze kacheu lei. Zai chi hemei mei keube gene mina hang 18me â hemei gene ’nripat di de lei ze sa lei. Zai USAme ne Russiame je hereitew ra hangge Ukraineme hangge herei nei limbung F-15 benai F-16 jet fighter kacheube ze pei gai gu lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze USAme ne Ukraine chipaîme ram je F-15 benai F-16 jet fighter aircraft tei rabe tak zai kap rabe tak kerei rabe tak ramme du getei gai gu lei ze kacheu lei. Zai North East State ge North East Frontier Railway, NFRme ne hezie riaksena ne changge gari tiebe mpuiki ramme teleu wang dai kam lu ze chuna passenger train ze Lumding Badarpur Assam section ge ze ndikeu hezie 22 kum 2022 mai ge Tripura, Mizoram, Manipur, Southern zai kecham chambe tat rabe ze lekai dai gu de lei ze kacheu lei. Zai Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze nzenai ndikeu hezie 17 kum 2022 mai ge Russiame ne Ukraine kedei ge herei du tew gu da, kagene Russiame ramme, Russia chipaîme ramme â hereitew nsau ra hang du ning mak lei ze kacheu lei. Kagene Ukraine chipaîme ramme â penui gu country ge kechâk rangkâng zai herei crore ramme ngga ze bam leu du Western country zai country kecham chambe gene herei crore ramme nga wang beibe gene penui gu country defence tew ze desie yibe tew dai rabe hanggene chuna riâ changbe defend tew ze bam kau lei ze kacheu lei. Zai chuna ting anui Zeme ram zai North East State zai pebâm sangne ge kantabe gu season chang dibe luigum ze kantabe gu ze lia gai dai ra de lei. Namzeurang Youth Clubme ne one day match volleyball tournament ze kepaîkeu hezie 10 kum 2022 mai ge lekai gu lei ze kacheu lei. Pebâm ze Namzeurang kulo zai ntachu rabe hi ze tingchu nchat teset hi ge ntachu gu de lei ze kacheu lei. Zai chau gume nta neime leina haimena ze wang ra hangge welcome tew ze lamui lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chau gume me gu team tei lu ze nta ra hangge wang neime leina entry fees ze 990 lu gu zai ball fees ze 50 lu gu zai red card fees ze 50 lu gu zai yellow card fees ze 20 lu gu lei ze kacheu lei. Zai chi kantabe ge keraibe gu heto hi ze 10000 pei gu zai pakenabe gu heto hi ze 5000 pei gu lei ze kacheu lei. Zai rule and regulation ze knockout system gu zai six player benai three substitute gu zai decision ze â main referee gu decision ne tat gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chau gume me gu team tei lu ze nta ra hangge wang nei lei zai registration zai entry ze tew nto nei leime â 9401941072847 3005080 benai 9864318468 aipaube number ge helak lu ze nangnui registration zai entry ze tew nto dui lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai Ministry of Health and Family Welfareme ne sa ze nzenai ndikeu hezie 17 kum 2022 ntak mai ge Indiaram India country ge COVID-19 herarit case kechibe tuipat kakedaibe ze 15,880me je nîmpat kakedai de lei ze kacheu lei. Zai chuna Indiaram ge COVID-19 herarit gene nra ze bamme 1,43,449me nra ze lamui lei ze kacheu lei. Zai nzenai 24 hours lung gene COVID-19 herarit gene chai dibe Indiaram ge pelane 49me chai di de lei ze kacheu lei. Aigene namai ndikeu zie 18 kum 2022 hemamai chu gu Zeme News ma nsa luai gai de lei. Pie gai nime zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.